malée ureuëng. Lôn jak deungoe lah syeuruhat saudara lôn seiman seakidah. Walaupun hai lôn peugah masalah nyan. Lôn tamong lalu kiek glé, lôn tamong lalu kiek gampông, lôn tamong lalu kiek jurông, lôn wét meusaboh nyan. Karena bak lôn nyoe, sama ngon droeneuh cit, na amanah nyawöng geubri lé Allah beu. Lôn ci cuba gunakan untuk yang bermanfaat. Peue teuma manfaat that na lôn lam donya, lôn jak deungoe keuluh kesah masyarakat. Kadang-kadang até geupeugah haba ngon lôn na keunong geusiat. Adak pih gobnyan geuklik, lôn saba-saba, lôn peutheun, lôn gosok dada. Neusaba lé mawam dua, neusaba lé mak dua. Nyoe lawét nyoe nyang le lôn teurimong laporan, laporan, laporan thot. Na ureuëng pulan, na ureuëng pulen, na ureuëng lagée nyoe, na ureuëng lagée jih. Leubeh-leubeh bah na yatim nyang na di Aceh. Meunyoe aneuëk yatim watée nyan umu jih 2 thon, mak ngon yah meuninggai, mandua mak ngon yah meuninggai, jih yatim piatu, padum umu jih uroe nyoe? 22 thon. Neucibayang syedara meutuwah, bansa Aceh uroe nyoe seolah-olah tidak ada lagi yang mengontrol. Pakon? Karena hana soe peubuet. Kan ureuëng gampông mantong meuninggai, ureuëng pesantren juga meuninggai watée nyan. Padum reutôh droe korban awak dayah Lamno, dayah Budi. Beukah gunong dayah Budi, dayah Budi Lamno. Igrôp laôt, itok gunong, karena ka lagée nyan perintah Allah. Kalau sudah kejadian, maka semuanya yang sama. Termasuk awak dayah Budi. Óh lheueh nyan dayah Gurah di Banda Aceh, Abu Gurah di Banda Aceh, dayah gobnyan gadôh, meusidroe hana tinggai, mandum syahid geubri lé Allah. Hai syedara meutuwah, kiban hi aneuëk yatim hana soe didik. Aneuëk yatim nyan dari maya ai geucok lé gob. Iduek bak mak angkat, iduek bak ayah angkat, ataupun iduek bak saudara angkat. Na aneuëk yatim nyang uroe nyoe tinggai sidroe. Óh watée lôn peugah masalah nyoe, nyoe ramé ureuëng komen meuteue bak teukeudi bak HP, bak media nyoe, nyoe ramé ureuëng komen. Le nyoe biya lagée droen peugah, lôn aneuëk yatim. Na meugah-meugah, ya na meugah mak lôn mantong, tapi hana lôn tupat lé. Ayah lôn meuninggai dalam masa tsunami. Umu jih uroe nyoe kadang 28 thon, kadang umu jih uroe nyoe na 29 thon, na 25 thon. Tapi udeb jih hana dalam pendidikan. Sikula jih hana soe jaga, beuet jih hana soe jaga. Apa yang terjadi? Inilah yang kita hadapi sekarang. Peue pakat nonton, peue pakat ubah. Meunyoe pakat ubah, sama-sama beudôh syedara meutuwah. Ubah moral bangsa dengan menekankan ilmu syariat yang bahwa ini kepentingan bersama. Ayah Sop ka lheueh geucuba peubuet. Sampai ngon meuninggai geuh geutitip amanah TKD, training kader dakwah. Soe nyang geutarget lé ayah? Aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien nyang hana lé geujak beuet lam dayah, hana tamat sikula, ka meuwét-wét lam gampông, bék dicuba lé musoh agama, bék dicok lé Iblih, geubeudôh ayah. Geuh hana geuék uroe-uroe malam, geujak tawarkan beuet TKD. Lalu geujak gampông geutamong. Meusapat aneuk muda 15 droe. Seorang ayah Sop, soe nyang hana turi ayah Sop? Teumpat geupaksa droe ayah hana geuék, geujak meurumpok ngon 15 droe aneuk muda nyang na lam lungkiek gampông. Karena awaknyan jipeugah, "Kamoe meunyoe ayah Sop geutem treun keunoe, kamoe meutem ék beuet bak ayah Sop." Na aneuk muda sidroe sapat, aneuk miet nyang memang hana peundidikan, meuquran hana jeulaih. 15 droe ureuëng, ayah geuteubiet dari Jeunieb, teungoh malam trok keunoe gampông nyan, geumeuduek-duek ngon aneuk manyak meutuwah nyan. Maka, inilah perjuangan menjemput bola. Meunyoe péng trok u dayah, nyoe ka geukirém lé Allah. Nyang tacok lé nyoe teuh. Nyan nyang perjuangan. Meunan ayah peugah, tapi uroe nyoe ayah ka hana lé. Na geukeubah ata nyan mantong. TKD nyan mantong berjalan. Gurée-gurée bak TKD uroe nyoe mantong geukeureuja. Tetapi meunyoe hana dukungan bak masyarakat, han teuntem tanggong lé ureuëng droeneuh, han teuntem tanggong jaweueb untuk tapeuudeb, untuk neujok ureuëng keu peubeuet majelis ilmu fardhu ain kepada para pemuda dan pemudi yang sudah tidak lagi mondok di pesantren, yang sudah tidak lagi sekolah di madrasah-madrasah. Syedara meutuwah, Aceh nyoe meutamah parah. Ilôn hana hireuen lôn. Awak teumeunak bak TikTok nyan hana pikiran ku. Nyan aneuk miet nyang mak nyang ayah ka meuninggai lom tsunami nyan. Beutôi. Larang tau deh awak nyan ureueng nyoe. Pan teupeu biah ngon lôn na meureumpok-meureumpok. Hana keunak ku ilôn. Pakon, pih ka teunak kèe ku peugah, teuma-teuma yatim dua tu. Kah yatim, kah yatim ku peugah, pih ka teunak kèe ku cah keu. Ilôn nyang hana soe didik ku jameun. Meuninggai ayah lôn thôn 2002. Kon 2004, lheueh 2 thon lheueh meuninggai ayah lôn, dudoe baru tsunami. Ha, awai meuninggai ayah lôn, ayah kah. Awai yatim kèe kah lagèe beubungoe-bungoe droe keuh. Hai laén peue tapeugah teuma meunurot ureueng lah. Khatibu bihasabi uqulihim geupeugah Saidina Umar, peugah haba meunurot ureueng. Meunyo ngon ureueng klok iban that, keunan teupuak uroe teupuak. Nyoe ha. Nyan awak nyang teumeunak-teumeunak bak TikTok, awak peugah gaya bak media, nyang buka aurat, peue keu inong ataupun agam peugah haba lahé-lahé, teungoh malam lagèe hi hana lé malèe. Jangan gundah, jangan salahkan mereka semuanya. Kita juga salah. Kenapa kita tidak pernah menjemput, membina mereka? Iji mak nyoe ka meuninggai, Bu. Aduh, hana lé ka meuninggai lom tsunami. Nyoe malam nyoe kok trép ka hana kupeugah bah nyoe. Ka meuthon-thon hana kupeugah. Tapi malam nyoe dituntut lé keuadaan. Payah lôn peugah keupada bansa Aceh nyang na udép apé, nyoe malam nyoe ka kupeugah lom mata nyoe. Pakon, jangan salahkan mereka semuanya. Kita juga salah. Kenapa kita tidak mendidik mereka? Soe taneuk peusalah awaknyan? Mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai, kakak meuninggai, adék meuninggai, abang meuninggai. Tinggai dua ngon adoe. Imeupeutheun-peutheun droe dalam peue, dalam tenda tsunami, dalam rumoh tsunami. Bak kampungan masyarakat ramé-ramé. Inan dimudép. Alhamdulillah. Oh watèe dudoe jih sehat geubri lé Allah. Ka gadôh dalam trauma. Sikula hana jeulaih. Jak beuet hana. Soe seumeubeuet teuma bak barak? Na ureueng seumeubeuet? Até geujak teungku bak seumeubeuet barak, itanyong lé awak beuet. Breuh hana minggu. Ureueng droe geuh nyan tanyong nyoe. Mantong lam kawan nyoe. Gohlom habéh meuninggai di mandum. Walaupun ka 20 thon. Han ka tem. Dudoe di awaknyan ipakat-pakat lé ureueng. Na ureueng sayang. Cuma jih sayang uroe pikeran droe. Icok ipeugöt visa, ipeugöt paspor. Ayah dong tuah bèk muwé-wé gampông. Ikah na adoe keu inong gampông. Adék kah kacok kajok u dayah. Mah hana péng keu lôn bang bagi. Teuntèe lôn. Ya, tajak u Jawa. Man peubuet keudéh u Jawa, bah. Lôn na keudéh lôn beu. Ka meukat sajan lôn, ka peungon-peungon lôn. Bu droe keuh meunyoe mudah raseuki lôn bri. Gaji droe keuh ka kirém keu adoe keuh bacut keudéh lam dayah. Ibeudôh aneuk muda nyoe, icok adoe teungku jak mé u dayah. Jih di ata ka reuloh, göt ipeuseulamat adoe, jih di ata ka lagèe nyan ikira. Meunyoe jak beuet bandua hana soe pipèh. Adoe jak inong jak jok u dayah barangkali ipeugah, "Dek, nyoe ka beuet kah i dayah. Kamoe doa keu abang beumudah raseuki, lôn kujak meurantau adoe meutuah." Han seudeh di lagèe nyoe cobaan. Lôn kan, han kujeuet keu sapeue nan teupeue boh. Nyan teukuwét-wét kujak-jak ban saboh nyan, kujak u Jawa, kujak u Medan, kujak Barakaho. Lôn peunuhi undangan masyarakat Aceh. Bak awaknyan kudeungoe kan haba kudeungoe bak gob. Ngon lidah droe ipeugah, punyueng lôn nyang deungoe. Brok-brok rhit mata. Alhamdulillah, lôn na soe peuseulamat ku jameun até meuninggai ayah ku. Meunyoe andai kata até meuninggai ayah lôn, lôn hana soe cok, hana soe bina, hana geucok lôn lé ayah lôn, dudoe geuintat keulayi lôn mudi, hana neubi bu, hana neubi bu lôn lé abui mudi, hana neubi péng lôn lé aba, lé gurèe-gurèe mudi hana geusayang keu lôn, kareuna lôn keuluwarga droe lôn gasien, mungken lôn sama nasib teuka lé pih bawah nyan. Lôn peugah, adoe meutuah, adak kah ka na lam rantau. Majlis taklim ka jak. Sayang keu mak, sayang keu yah dalam alam barzakh. Ka hana teupeue bi laén kajak beuet mantong ka seumayang bèk tinggai. Adoe di gampông ka jaga, péng bèk ka peututoe, jih nyan teungoh ibeuet. Beudôh jih teungku ka ibeurangkat. Adoe ikeubah bak dayah. Nasib jih uroe nyoe lagèe nyoe. Watèe sôk mok ulèe hana iteuho peugah. Keucewa batén. Até ingieng ma gob, yah gob, udép bahagia rumoh tangga gob. Awaknyan seutreh pikeran nyan. Lôn kunonton bah nyoe teungku di Rohul Mudi uroe nyoe. Aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyang udép sajan lôn. Mereka membawa seribu macam masalah. Ngon tapeuglah teungku droe tapi na masalah. Makanya jangan cepat-cepat menuduh orang lain jahat. Bèk neujak kheun barang kapeue keu gob. Bèk bak media nyan jak peuteupat haba bangai. Ureueng nyang rhot dalam rantau, teungoh watèe beuet, teungoh watèe meununtut, gobnyan rhot dalam rantau. Mereka itu adalah orang yang hidup pahit. Keluarga mereka pahit, saudara mereka tidak kuat. Akhirnya dia terpaksa berangkat. Soe teungku nyang ka galak that jiôh ngon ma? Soe nyang ka galak that jiôh ngon yah? Soe nyang tupo aneuk nyang mangat jiôh ngon adoe? Pane aduen teungku nyang sayang keubah adoe hana soe jaga. Tapi terpaksa. Ka seb teungku nyan bak. Nyoe uroe nyoe aneuk yatim laén, adoe-adoe tanyoe nyang laén nyang na uroe nyoe di Aceh. Bék neutiek-tiek boh. Abéh teungoh saboh-saboh. Padum ribée droe Teungku gadôh ureuëng Aceh? 350 ribée leubeh. Watée diék di laôt uroe nyan, data nyang teurdata 350 ribée leubeh ureuëng Aceh woe bak Allah. Padum juta droe aneuk yatim nyang hana lé ma? Padum reutôh ribée droe aneuk yatim inong? Padum reutôh ribée droe aneuk yatim agam nyang mak yah jih meuninggai watée geubri musibah tsunami lé Allah? Uroe nyoe aneuk yatim nyan mantong udeb dalam dunia. Di saat uroe nyoe bermacam-macam kegiatan, bermacam-macam kejadian di Aceh, terjadi hal-hal yang memalukan, termasuk kejadian lhée malam nyang ka u likot. Geutelepon lé ureuëng nyoe, "Abiya, nyoe na kejadian menyayat hati." "Peue?" "Ka kejadian lom kembali, Abiya. Aneuk bansa Aceh ipeubloe keu Bangla." Lôn gosok dada. Bék neuhing aneuk gob ipeubloe. Pakon aneuk manyak nyoe item jak, adoe ideuk i rumoh, ma sakét, yah sakét, adoe lakée jak u dayah, jih hana péng. Dudoe teurimong tawaran bak sayang keu ureuëng chik. Nyang ineuk jak meurantau, nyang item jak meurantau walaupun dara. Bék neujak khém di ateueh bala gob. Bala ateueh keuluwarga droeneuh treuk. Teujadi lagée nyoe, soe nyang ka galak that jak meurantau? Leubeh-leubeh aneuk dara. Dia tidak suka sebenarnya. Terpaksa karena hana aneuk yang siap melihat ayah dan bundanya menderita. Ka jih hana panyang ijak sikula, adoe adak jeuet beupanyang ileumé agama. Ibeudôh jak mita péng, meunoe keujadian. Nyang tukang peubloe nyoe tho, mungken mak jih meuninggai lam tsunami cit. Hana soe didik, meunyo na ileumé ATM ka ipeubloe ureuëng. Oh, hana meuninggai lam tsunami, meuninggai ngon cara laén. Peue nyang payah tapeugét lé geutanyoe uroe nyoe? Nyoe geutanyoe bansa Aceh malam nyoe. Apa yang mesti kita lakukan? Jangan hanya menyerahkan ini semua bak pemerintah. Meninggai pemerintahnya. Hai, pemandu. Nyoe kepala-kepala dinas nyang muda-muda lagée nyoe, meuteumé teukeudi ureuëng nyang ban-ban keureuja kantô lagée nyoe. Umu gobnyan paih keureuja, bak kantô pulan, bak kantô pulen. Umu gobnyan baru 25 thon. Mak gobnyan korban tsunami. Berarti ka nyan yatim jameun cit. Ka jeuet tapeugah haba hana geupaih deungon, neukira aju nyan awai tinggai tsunami awai. Sama lagée geutanyoe cit. Tapi uroe nyoe lé geutanyoe ingin memperbaiki bacut-bacut, insya Allah. Semoga beusadar geutanyoe, beuneubri keukuatan lé Allah, beuneubri keumudahan keupada adoe-adoe lôn nyang teungoh beuet inoe, adoe meutuwah, nyang mantong mak, nyang mantong yah, ataupun hana lé mak, hana lé yah. Mantong na adoe-adoe geutanyoe umpama meureumpah ramé. Mantong na mak-mak tanyoe umpama paih jai. Nyoe ureuëng droen bék neujak raho, neubeuet adoe meutuwah. Rayeuk that mantong peujuangan nyang payah tanyoe seulamatkan. Mantong panyang that nyang payah geutanyoe jaga di ateueh amanah Allah dan amanah Nabi Muhammad. Droe di masyarakat nyang na aneuk inoe ataupun na aneuk miet ibeuet inoe, aneuk droen hana inoe, idroen na mudah rezeki geubri lé Allah. Neujak jingeuk-jingeuk, neujak kalon, mereka ini adalah sedang berjuang. Mereka ini adalah calon daripada mujahidin fisabilillah yang sedang mempersiapkan diri untuk menjaga agama pada masa yang akan datang. Wallahu a'lam.